Tuh kéto banget teka panciné ya. Wah. Wah, iya. Tangan untuk penabuh dulu. Béh, kenyel, béh. Éh, tuh kéto amat teka panciné ya. Tapi luar biasa, Munggu mula sing taén kalah, tuh. Suksma niki. Éh, Pak Haji. Siapa yang mengiring kau ke sini? Tapi kata kena tuh. Wéh, luar biasa. Calonarang spektakuler misi ngulungang montor di got. Iraga nak uli tuni mau berpikir nyén ngelah montoré kok néngél né. Ondén mung pegat munyiné. Ah, jero panitia, indayang nika montoré penuh san parkir nika ada néngél sih. Ah, dan napi minjep pindahang, ondén mindahang wadung ulungan. Mula pementasan ulung niki. Tapi ngiring sareng-sareng tetep iraga ngrastiti bakti walaupun situasi sudah aman, cara nak orang Covid sing, tapi sing kenepan. Tapi raga dini di Munggu sing taén lepas ané madan tradisi, sing taén lepas ané madan budaya, tidak pernah lekang yang namanya sebuah kreativitas. Ida Betara medal wau, celuluk gén parade dong. Ambil celuluk melaib, berarti melaib anak kerauhan bek sajan. Sing ngilunin nak kaget wah. Aku takut. Tapi yén di Bali sing misi kerauhan, sing tenget. Karena tengetnya pasti hilang. Tapi yén sing ada cerita kerauhan tiba-tiba, terus stres. Rumahnya ada gitu ngunggahang canang. Wah, wah, kéngkén mé tabuan. Tapi yén bol raga ritual di Bali misi, pang misi kerauhan, pang misi ketedunan, pang misi Ida Betara Napak Pertiwi, bagian daripada taksu Bali harus tetap kita pertahankan. Gumi Munggu, gumi luar biasa, asal bo Calonarang di dalam sisa bo jeg parkir joh. Di Circle K parkir. Di Alfamart parkir. Ini bak, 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 bak sajan, sudah mau sing ngelagahi. Aku berpikir, bak sajan kéné adanya ekspresi dan apresiasi semeton umat Hindu Bali untuk tetap eksis dan bakti ring linggih Ida Betara. Kéwanten pinunas titiang yén dados, sapasira ja semeton titiang sareng sami yén jaga nonton Calonarang ngiring sareng-sareng napak pertiwi Ida Betara, sedereng nonton sareng-sareng nunas ica lan muspa pang sing ka pura iraga hanya untuk sebuah tontonan, tetapi untuk sama-sama dituntun oleh Ida Betara. Engké élingang. Pang sing ka pura ngaba kresek kan? Wangen, dupa lah aba. Yén sing nyidang ngaba dupa, timpalé orang ngaba, raga ngidih lah. Ini paling alus tuh. Ini paling alus tuh. Ngaba kan, ngaba dupa yang? Ngaba. Disik. Mbok wangen, Dek, ngaba. Disik. Ngaba bunga ya, ngaba. Disik. Rauh apa Ida Betara? Sing ujangan main, milu sik, gitu. Mana raga kadang-kadang milu-milu kan, tapi raga pang seken iki. Pang seken kéngkén, pang sing iraga hanya sebuah ekspresi saja, tetapi tanpa ada emosional. Ini tiang ngelah nyamuk, pang ada aja makangan nih, ya, lius. Udah, udah, ngencang, lu, nenek, tompel, pesu, lu, ngencang, lu. Iya, iya, pesunya, mari aja ngencang, yang tahan lebih kejap, kan senang, kan, sing ada sing ke rumah sakit, ayo. Ayo, ayo, satu lantang saja nih, bin jam setengah 4 baru suud nih. Ya kaget kena ngenceh, titip ngenceh timpalé, Bang. Apa jek, apa jek, gitu. Tinggal ngecorang gitu. Pel, pel, Mangku Gedé. Mangku Gedé disingkat Kude. Mangku Nyoman disingkat Kuman. Nah, Mangku Putu nih, kutu dah dia nih. Pel, ada lah. Nggih, mapurwa, mapurwa mangkin. Sané polih ngiring durus, sajang diajeng mamargi. Bengong nak jenik. Nebuin bungut sini. Oh, ini ngiring si Sudra. Céng, céng kena, céng kena. Madak ci kéto. Béto Betara ring ajeng, pang i tompél. Dia kantungan di. Cang kerauhan sing ada. Dia malu koné pragat gending sini. Ih. Nah, mara nendunang uling di luur kan. Jani bon kepeteng ngigel konen. Eh, kade ci sesuwun, Ceng. Bojog ireng iki. Bincang ulang. Ceng bojog. Eh, cenger. Ah, kemarin kamu lagi. Sang nedunang, baik. Tuh kan bisa sih. Tres, tres itu kan. Sang wai lu gue bencang. Oh, itu klasifikasi. Kemonto ini. Ada baik ni. Eh, kita percaya tu. Wih, yang dijegok. Bapak Jokowi. Yang bisa jawab dapat sepeda. Sing ngoyong mulu keces-keces mulu ngoyong. Jeneng jang orang ji bocok, jeneng ji bagus ji lah nih. Ketinggal gitu tukang kendang gitu, ia juga lebrak gitu. Dong muncul becil apa ya kan? Ya, Bapak Jokowi. Jadi pengencah mana? Mau keces, yang keces. Yang keces. Keces awak berag, yes ngisi dong. Sombong boy. Tapi luar biasa. Setiap ngigel dini di Munggu selalu berubah dekorasi, berubah pidan tarang kampil jani komisi ambangan. Oh, pidan, pidan tarang né kéné jadi berubah gamel memprado konyang tuh sing misi prado sih. Biasanya motor parkir jalan di telabah parkir. Dijo sekali motor nyungkling dinding ada pengumuman. Sané madué motor sampun diselamatkan. Motor nyungkling, waduh. Motor nyungkling. Dia ngerti ya. Tapi, nah, ngerti. Kira-kira udah gitu ada. Nah, mulai kayak ada nih dia. Kira aku, iya. Gitu ya. Aduh. Ih, si Lorot kan. Mangku tuh, gedé. Macem-macem sih. Iya kan? SKSD. Ini kan sok kenal sok dekat. Makanya sih sok kenal kan jak gumi Munggu. Di gumi Munggu, ini orang ci sing sok kenal. Pak Kuda cuma ngigel dini, ci harus berterima kasih kepada masyarakat Munggu untuk ci bisa tampil tiap ané madan. Odalan ada Calonarang ci selalu tampil ini. Kéto hebat Désa Munggu pada wangi. Yé. Munggu, nyén sing nawang gumi Munggu, tawang jadi kadang Munggu. Munggu. Munggu, Munggu. Artinya? Munggu itu artinya dari kata dasar amungu. Amungu itu artinya persamaannya alunguh. Alunguh itu artinya ditempati, diduduki, di ané madan, di anu, kena gitu. Kemudian muncul. Ini ajak gigin sih. Cara mencelep ke kelabang. Saya celep kelabang. Iya. Saya ningali motor tuh. Mangkal ini tempat yang ditinggalkan. Ya ditinggalkan, ditingali. Ditempati. Ditempati, angkal adané amungu. Amungu. Amungu tadi ini ditempati, maka dini ini adalah pidanda adané alas Beraban pada wangi. Alas Beraban dong. Oh, mirip. Maka dini alas Beraban, angkal dini hebat orang-orang Oyong ini luar biasa. Nyén sing nawang gumi Munggu. Iya, dini objek wisata banyak. Ada kesenian, kebudayaan, ada né madan makotékan, ada né madan Pantai Munggu, maka luar biasa. Ada busuk ngigel. Itu ada busuk ngigel. Janur. Busuk. Ada baas maseduh ngigel. Apa? Bija. Dia ketuan nabe ini dan ini macam-macam nih. Nyén sing nawang gumi Munggu, tawang ci gumi Munggu. Banjar-banjar ini terdiri dari 12 apa 13 tuh? Hah? 12 banjar ini maka di Wah, 12. Udah. Roras. Aduh, udah bojok. Maka dini ada 12 banjar, dini ada Banjar Angon Mambuh. Apa? Emeron. Pemaron. Emeron, bungut. Pemaron. Pemaron kaja dan kelodak. Kelodak tuh, Bang. Pemaron kita kenal cai. Oh. Maka dini gumi hebat, ada gumi Demen Manus. Apa? Pengayahan. Oh, Pengayahan aja, aja. Ah, ada gumi Senden Blok. Apa? Pandean. Oh. Dini apa sih nawang ci banyak ci sing nawang di gumi dini. Apa nawang ci? Ada gumi, apa? Gumi sing berubah. Apa? Pempatan. Ini sing berubah? Kayaknya di perteluan terus gitu. Gini. Ada tuh gumi bisa ngereh ini. Apa? Celuluk. Celuk. Celuluk. Dini ada gumi ané banget di lalaban. Apa? Kobokan. Kerobokan. Kerobokan. Dini ada banjar kéné. Apa? Pasekan. Yé, Ridho Rhoma. Pasti ngasih adiknya yang mul itu ya. Karena ada kamu ngasih adikmu itu yang mul itu tak pernah berag itu. Yang nyonyonya BH itu ya. Kalau ada nih, Eka atau Eko. Eko enzim dong. Kita mau sangsot, Bu. Kita pesaget ya, di ngomong gedé-gedé gini. Gumi ini hebat-hebat. Ya, hebat, makanya ci sing nawang ci. Semuanya ci tidak pernah belajar tentang Munggu. Awang. Apa? Gumi pasekan. Apa, Ben? Pandean. Ben? Begitu, pempatan. Gumi ané saru. Apa? Ngambang. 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 Tadi ngambang. Ngambang. Gumi sing nyak kelem baru ngambang. Ya apa? Saru orang ci. Ah, ngambang, no. Ini ada gumi kéné. Apa? Tungguan. Sing ci ngelah kosakata. Negak! Timpalé ngraos gumi ya cak-cak cicing. Apa jalan? Nyeliwat minyak. Silakan. Angkala kéto dini ada gumi kabupaten. Apa? Badung. Nah. Kéto naik alih naik kadang-kadang cinsap deh. Dawa aja gumi apa ada ini? Apa ada wajib ini? Gumi kéné. Cicing. Tapi mana kira? Kemaron. Pasekan. Pasekan. Pempatan. Pempatan. Kebokan. Badung. Badung. Kembang. Pandean. Bayan. Ah, Kebayan. Dini ada gumi pakai anak luh. Apa? Coba Kebayan. Ada gumi di Jawa Barat. Apa? Kumaha atuh damang? Kebayan téh ya. Oh, juga tuh bunyi gitu. Ya, itu. Coba kira apa? Kumaha atuh damang? Hah? Kebayan téh ya. Cici ngomong kita bercicer bojok dari tepung. Coba aja ngomong, coba ngomong. Hah? Coba aja, Pak. Hah? Ternyata. Bicara betara yang gurun jangan bilang. Makanya kéto gumi dini hebat di Munggu pang tawang ci, kesenian cara orang mengkote dini dipertahankan. Madan kéto gumi Munggu Déwa Ratu luwih nih. Dini banjar jadi empat banjar nih menyelenggarakan calonarang nih dini terus bergilir. Jani ini empat banjar. Ada banjar, oh, gini, Pandian. Banjar Pasekan. Pasekan. Banjar Badung. Cicing. Cara dongkang di Kliwon sih. Ya mau lihat, gue. Wow, uluk-uluk, bau. Ya, ini sidang patung di Sakan nih. Banjar, ya, pura-pura. Banjar iya orang. Pura-pura ngisi HP. Ah. Padahal HP bangke masih diisi. Sampai foto jenazahnya unggah apa, eh. Pandai aja lah paket bola. Jadi banjar Pandean. Pandean, Pasekan. Roboan. Hah? Dia udah nyusul penilaian, nah, sekat, eh. Celuk, celuk. Celuk. Makan. Hah? Ada ngusul masih. Bubut kumis. Banjar celuk. Banjar celuk. Mangkal dini empat banjar. Tiap banjar ngai kreasi dengan berbagai macam cerita dini pang tawang ci. Nah, jadi cerita ini montor nyemplung. Cang baru kan dini, kada jago umum. Sané madué montor nyemplung. Aku tepuk cang jit montoré miring kéné. Begini nih parkir dini gitu kena maru orang ya pacar Pak, wénten montor miring nih. Oke, iya, deh, oke, Cang. Ya, udah, menawa, Kang, di tiang, kena madué montor. Ulung. Ya, gumi sugih montor untung ini. Kan jadi cuma, gumi sugih bencana tuh, Not. Kéto gumi sing bencana karena gumi sugih pang tawang ci, nyén sing nawang gumi Munggu. Déwa Ratu sugih terdekorasi dengan nyi, sing lah dekorasi kéné, gancang gel maci paling agak selepan sih gantung sih kéné. Ini tinggal diulat, coy. Kéné. Saya ngoyong lu. Ini ngerebek. Tengok. Ini sebenar fungsinya tongos mabalik kan tuh. Iya, ini adalah keluar masuknya daripada penonton. Oh, gitu. Men ci dini besi udah dini sih. Moné luwih ulat-ulatan sing man ngalih gedang ané alaban lu. Iya, lemo sing nawang nih nak sengaja, coy. Kenapa gedang né jadi ni namula sengaja? Hebat dekorasinya, Om. Iya, hebat. Kayu gedé, Pak Penguasa itu. Itu kayu gedé. Eh? Bangun dek lempidan tuh, pojok. Iya, tuh kucit ini unjuk bener. Eh, ci dokter kayak kucit, besi. Ini dia liu aja ngomong. Liu ci ngomong ini. Cek, cek. Idup kan wajé? Sing. Maksud ci kéné? Nak mula mik idup, onya idup. Apa benar, Bang San? Kan kéné. Yang kéné samcana. Kéné lah, kéné ci ngomong mik. Sing, sing ada, sing ada cang, ya. Bener nying ci ngomong. Apa? Sing ngomong, cang. Di sini dengan dia cang ada uang dia. Wih, di tengahnya. Di sudah uang kok. Tapi di tengah aja, Bang, ya. Mana ijo? Di sisi. Jangan di sisi. Nih. Mana tengah ijo? Tuh. Bener nying ci ngomong di tengah. Adi né orang ci di sisi. Gitu ya? Misalnya gitu, Pak Ida. Celep, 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 Pak. Dini ngena. Bisa? Celep, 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 celep. Dini ngena. Berarti di tengah. Cek, oh, iya nih, Dok. Matiang besik tuh onyang idupang. Asal onyo idupang. Seteram memang lagi. Sadu mik nyetrum. Nah, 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 nah. Nah, jang besik. Nah, nah, nah. Betara jang, jang. Itu gitu, jang, jadi ya. Itu, jang. Uliang, mau. Nyembang. Nyembang, iya, koperasi, ya. Hah? Koperasi, ya. Mana koperasi? Koperasi, nyembang. Mesti nyembang orang gitu. Nyembang, nyembang. Ah, ini. Oh, iya, gitu, nyembang, nyembang koperasi. Sing, nyembang ada apa koperasi? Kenapa? Bank itu simpan pinjam. Tadi simpan, Cil. Kanggo aja kena cang. Nah, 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 nah. Apa masalah, Cil? Ya, bagus, Pak. Ternyata ada yang ngomong cermik, kan? Awak kita maluin dekat itu. Ya, maluin dekat. Au. Matiang, Pak. Pak, matiang, Pak. Gitu, Pak, matiangnya. Iya, apa ada matiang di belakang sini? Mik itu konslet, itu anggone frekuensi ini benturan ke matiang kedua. Nah, matiang. Ani lain anggo cuma. Lain cuma, cuma lima sebal, cuma. Matiang aja deh, bocok. Sudah, kan cuma matiang, nih. Hidup, hidup, cuma mati, nih. Udah. Maksud, ya, usah, usah. Apa usah? Frekuensi ini benturan, tuh, tuh, tuh. Ya, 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 ya. Benturannya, ya. Wah, kan dong ngomong gini. Sing ngerti-ngerti. Iya, Bu. Frekuensi itu maksudnya gelombang, nih. Gelombang apa radio? Sinyal, sinyal. Gelombang radio apa sinyal tuh angon? Tadi radio apa bisa sinyal? Coba bilang dulu. Sinyal. Apa? Sinyal. Sidot patu nasib cikin montor ada mencemplung gitu. Hah? Nih, nih, jangan timi. Oh, berarti ini luwung ya? Luwung, pilihan apa mik, eh? Oh, pilihan, Jang. Lu ada, lu mati. Lu gede aja dia. Lu kemarin mati, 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 gede aja, mati. Kata apa aja cara motor, lu nyungkling, lu nyungkling. Oh, Jang, Jang, bisa ngomong gitu. Sing ada mik, lianan, Bin. Hah? Hah? Video? Apa, apa? Rong. Ya. Saya kena wadil lagi cungling. Sombong, ya. Ajar. Oh, iya. Ini bantu jadi mereka metimang mereka boleh kacang hijau. Kacang hijau, mereka, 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 nih. Mereka, mereka kacang hijau, boleh. Kiri, ya, di tengah, waria. Oh, ini kan nyak hidup mikir tuh. Oh. Oh, kasih apa mik sini? Oh, ini di jenggot jangan neket loh. Oh, tadi gantung kan itu? Tadi, sini kita coba. Coba kan? Nih, ya. Ayo, Nak, kita ke puskesmas. Kok bungut jauh, kok? Dulu jadi. Gede. Gede, bungut. Tiba manuale bungut dah nomor satu, deh. Ada yang siapa? Sing balik, sing. Apa, Mi? Mungkin. Nah, kenyataannya gitu. Jeng-jeng salah tampi. Ya, suka awak. Oh. Oh, siapa? Matiang epek nu matiang, Pak. Dari jené epek. Ada. Oh, yan magenting mara jené epek. Ah, ada, Pak. Cek. Ah, né mara ya. Matiang, do jené epek. Nis, nu né, nu epek matiang. Bengkong. Ya, do jené epek, cek. Oh, ben jené epek. Cuma dia ada sound system kene, apa, apa, apa? Sound system. Sound system. Apa? Sound system. Yén sing nawang. Mesti nawang. Sound selam medale. Nah, ki. Sound system. Do jené epek, Pak. Yén jin Pak epek menggaung munyi cara di gua. Itu yén magending mara jené epek, karena epek kono. Ada. Jumah cang ada kéné, Pak, bin 2 hari ini stroke langsung. Jumah cang ada kéto. Bin jangin népék, bin jangin matiang, bin jangin népék, magenep beliang jak keluargané. Oh, sugih ya? Sugih magenep beliang. Apa? Lembu, wadah. Jumah cang ada sing kéto. Inggih. Kéto apa cara kétoné? Ah, inggih ada. Sing nyapang aja kéto. Benar, inggih, beliang lembu. Sing beliang pén aja kéto. Benar masalahné, inggih. Nah, kalau ada masalah, bocah pang aja. Demenan ngomong. Kéngkén dah. Igal, boy. Ini mbok genang tabuh, Ci. Hah? Genang tabuh. Tabuh apa? Tabuh apa tabuh? Tabuh arak. Iya, ada gending. Gending apa? Gending Bali apa gending pop? Gending gamelan. Kan gamelan, Cek. Oh. Awak ki menyareng lah gedong jejang orang ki. Menjadi dia apa? Dia apa? Yo, ada takon dulu, Cang. Jejang takon dia. Apa ganti Ces? Ces. Ces. Oh. Lén bebrak selem merkak. Nah. Yuk, ngomong. Semar Puger. Bisa wolupat, men. Wolupat, ayo. Sawolupat. Munyiné di Munggu udah sawolupat. Dada bang, dada bang ibacai. Iya. Iya, ayo, iya, ayo. Bodoh ke kayaknya. Tiga, boy. Itu tiga, Le. Oh. Curang, ya. Ada. Tuh, kan tiga lagi, ya. Bang, dada bang sopir. Ngecil. Yang bakti. Montor ulung. Pino Prabu ring Sura. Ring Klambanira. Menawa kita Sang Bawi. Bawi. Iya. Bojog né Bawi. Jeneng ya kucit tuh. Mana ci jeneng ci kucit, munyi bojog, jeneng cang bojog, munyi kucit. Wani kita usah asik tapan sira Sang Arjuna. Mimi. Sang Arjuna. Ini Arjuna nih. Nah. Apa terjadi nih? Sang Arjuna nih. Melinggih, melinggih, melinggih. Melinggih, melinggih, melinggih. Melinggih. Mati. ci mencret jam 21 né. Yo kéto matakon. Engkén? Eh, Bang Kenang, koten berag. Tebes sebentar bolong. Oh, tawang ci ada tuh. Apa? Komang Sainuddin ada. Iya, ada. Komang Sainuddin ada. Komang Sainuddin. Ajan. Oh, ci Komang Sainuddin. Nyén pon, pon nyén pun. Eh, babi asap ada yang ajak lu. Ada yang si guling cam-cam, cam. Ajan, ini cicak uyut kan ngelak. Iya, uyut orang jadi. Apa satu orang kita? Kota gumi Munggu, melah gumi Munggu, eh. Enggak ada. Ada yadnya di Munggu, jani nyidang empat banjar ngamongin, biasanya dari 12 banjar tuh empat, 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 empat gitu, berbagi tuh. Jar orang jam, jam udah, bapak udah mandom dah. Ya. Mandom 3 tahun sekali. Mandom, man. Sing, nawang cang isi yo banjar takonin. Oh, kita berarti apa urusan sih? Ya, ini dini hebat. Oh, sing hebat, yadnya dini, yadnya di pura. Sing hebat-hebat, itu kan bagian daripada mengolah makan, ini ada aja. Si kéngkén paling pidan si curah kéné. Ada curah orang jejak. Hebat. Hebat itu kan? Good. Oh, good itu? Good luck. Apa orang? Urang cang lah kayak petang-petang tuh. Engké apa deh? Good luck. Oh, berarti yadnya luwung. Yadnya luwih. Ini kan yang ada ini persatuan masyarakat di Munggu luar biasa. Betul. Mepah-pah empat banjar, empat banjar, empat banjar menjadi satu kesatuan bahwa banjar 12 banjar inilah desa Munggu yang tercinta. Betul. Jadi celuk. Pandian. Pandian, Pasekan. Pasekan. Apa yang sih? Benci ngulini pelé-pelé nya nah. Ini Badung ngulini ci. Apa sih? Pasekan. Pasekan, Pandian, Celuk. Apa sih? Ada, ini bareng nguluk-nguluk nih. Apa ini, Pak? Kerobokan. Banjar Kerobokan, Banjar Pandian, Banjar Celuk, dan Banjar Pasekan. Pasekan tuh jadi. Gitu. Apa urusan kan? Mas. Metimang gua boleh kacang hijau, boleh. Nih, nih, terus, terus, nih, nih. Nih, kena halo anak alit. Apa saru? Anu anak alit, kena saru gitu. Iya, anu anak alit, hajinya di mana? Gitu, Ci. Ci nyolek anak alit, metolean anak alit. Enggak. Oh, jeneng jelek. Yang jeneng sih ngelah ya. Jangan dong. Lebih lumayan lah. Gitu gumi. Gumi ini kepada mayatnya. Nah, mayatnya ini luar biasa. Nah, kalau Munggu dengan kesenian banyak sekali. Apa tuh? Liu ada kesenian. Cara orang itu pada mukote ada. Pasihnya ada. Ada pasih. Wisata alam ada. Betul. Religius ada. Betul. Makanya ini hebat sebenarnya. Ah. Pura Dewa Ratu luwih nih. Saja. Di Jawa ada Pura Dalem Dewa Ratu luwih nih ini. Pura Dalem apa ada? Wisesa. Pura Wisesa. Jadi, liu ada dia. Oh, kanggo juga. Ini nih, Dalem Wisesa ada, Dalem Sapu Jagat ada, gitu. Mungkin sebenarnya ada. Liu ya. Dalem Sakenan ada. Dalem Sakenan. Liu ya ada Pura Dalem. Lumajang Dalem Sajan ada. Ada gitu. Dalem Sajan Pura do. Ada bisa nah, masing-masing tugas pura. Maksudnya, kan? Bidang perkumpulan seluruhnya untuk mendapatkan sebuah pengampunan, pengakuan dan kedikjayaan Wisesa. Dalem Wisesa. Oh, ini kedikjayaan. Iya, makanya dini nak sakti-sakti dini. Ada sakti-sakti? Montor memang bu sakti. Setiap tahu ke orang, Ji? Nah, gitu, sing tahu dulu nih. Kenapa motor bisa ulung? Kene. Kan motor itu mau jongkrak, sing itu. Bener gitu? Orang mau jongkrak, mana ada situ. Ngisap, ya. Nyeklek jongkrak nih. Mau lantas gitu. Kan sing mau jongkrak motor. Sing malah lantas. Ada nang sing ngomong. Pemerek, nah, ada nang sing ngomong. Nah, neng ngelah montor sing ruwet tadi, ci ruwet dia. Sing analisis sing itu, Ci. Dia bisa analisis, dia bisa ada rekonstruksi ulang gitu, ya, Ci. Bagaimana jatuhnya motor ini nyungkling ini? Oh, pertama, ini motornya kan hidup. Setelah itu hidup kan ditegakkan oleh yang punya. Berarti tegakkan. Lalu dikendarai. Dikendarai di sana, dijongkrak lah. Kenapa bisa ulung? Ya, karena dia menceburkan diri ke keluarganya. Ada, bukan ada sing ngomong, Ci. Ya, maksudnya? Apa sih tawang, Ci, nak meyadnya sing tawang, Ci, nak meyadnya pujo-pujo wali, ada piodalan, ada nangun jaji, cara jani, apa sih tawang, Ci? Secingké lah. Sing tawang ya nyapa nih? Iya, yadnya karena makan. Yadnya dari di Pura Dalem Wisesa. Benar apa? Apa yadnya? Yadnya siap tahun dah. Siap tahun nih, dia pungut siap tahun apa? Pang pangengken misi odalan. Hah? Tadi cepok kayak pura kan, plaspas kan, tadi pragat kok. Tapi Tunggu jam misi odalan. Karena masyarakat menginginkan gitu dah. Ini maksudnya? Masyarakat yo, odal itu sih ngerti sih. Odal itu sama dengan pemuton. Hari lahir, nih, gini. Ih, bembok, bembok. Satu, dua, tiga. Jret. Ah. Khusus kéto ke yang dua sih katanya. Wih, wih. Yang bosen apa? Baju kan pacang liwat aja. Lu mana selem? Oke, terus selem nak agak bukan. Maka kenapa nak ada odal, odal, ada odal, odal hari metu. Ini adalah hari kelahiran Ida Betara. Nah, ini dia. Saya dekat Betara nih. Dini dirayakan sebagai hari kelahiran simbolnya bojog. Wah, di simbol bojog barong, mara jarang dah di bojog. Penjanji apa? Pewedalan adalah hari memperingati kembali proses ritual yang dibangun ketika melaspas dan ngenteg linggih sebuah pura. Yén pidan di purnama, pelaspas ngenteg linggih di purnama, genang puja wali, piodalan puja wali, melakukan sebuah puja ritual, ritual disebut dengan puja wali. Oh, berarti mulai ya. Iya. Eh, puja. Oh, jak konser, jak grup band wali gitu kan bungut ya. Nanti sih ngomong. Puja wali, puja, puja itu menyembah. Oh. Ngerti jeung Makanya konsep nak di Bali melakukan pemujaan dibuatlah balai pamujan. Oh, pang sing, oh, pang sing raga belas. Itu sang mangku, sang sulinggih melakukan pemujaan terhadap Tuhannya. Tadi pang sing belas iki maksudnya? Anu ya, pura, anu, tempat pemujaan. Pemujanan tuh baru bebelus, pemujaan. Pemujaan itu, eh? Oh. Itu dengan pemujaan, penyembahan Ida Betara. Oh, gitu. Makanya harus nawang ci Betara. Oh, ci pasti sombong, ci. Ci nawang ci Betara. Sombong, ci. Eh? Dia besok ci di lemo. Aja nih, eh. Ada senang idang nepo Betara, nyi orang ci paling sakti idang. Saja nih, ci, eh, ci. Sing idang. Tiga sekali ada ngidang nepo Betara. Sing ada ngidang nepo Betara. Tiga. Sing nepo apa sih? Sing ada. Dua dari mangku jolas. Ada gitu. Orang di semua di mangku. Sing nepo Betara. Dan si sombong di limo sing ada ngidang nepo Betara. Mungkin sakti sing idang. Ya ganti si nepo sinar lagi si mental. Si nepo Betara. Ini dia Betara tuh orang medal. Tiga ada orang ki. Dunia ini barong tuh apa tuh? Ye barong itu nah adalah sebuah kebetaraan. Tepuk, Ji. Hah? Berarti kan tepuk Betara di Bali, karena Betara di Bali dipersonifikasi dalam bentuk personal god. Personal god. Diwujudkan Betara. Oke, ya. Karena iraga sing jadi, sing mah kamu awang-awang, sing tawang karuan, diwujudkanlah, ada genang rangda, ada genang barong, ada genang pelinggih. Rangda simbol kejahatan, barong simbol kebaikan. Loh. Yang orang. Itu biasa. Biasa. Oh, simbol kejahatan. Hah? Wih, jahat tuh kemudian di pura, Jang. Di tebo nak tegul. Ye, cina sing paham. Di Bali dah ada dua midedo ya. Ada jelek, ada melah, ada kanan, ada kiri. Betul. Angkale nek kanan ada simbol kebaikan, kiri adalah simbol keburukan. Betul. Oh, kiri keburukan. Keburukan. Ada kiri orang keburukan. Di itu juga kiri nih, mau goceng-goceng nih. Wih, mau bakti tuh kemudian milu penekang sing nih kena penekang. Ye, karena ini Ye, au. Ye, gitu. Nah, gitu, nah. Ye, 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 orang rumah jam sik, udah di mana? Oh, ulian dia buruk. Sik. Engken. Setruk di mana sih? Bungut itu lain perkara beda. Makanya Rwa Bhinneda sing dadi orang jelek melah. Kenapa? Rwa Bhinneda itu mengatakan dua hal yang berbeda memiliki tugas peran masing-masing. Laki, perempuan, kanan, kiri. Terus sing ada ngomong jelek melah. Oh, sing ngomong jelek melah. Ngomong jelek melah, ngomong yang jelek tuh yang ngumpul jelek-jelek. Pak, ada dua. Ini apa jelas, oh? Semua adalah tongos sing jelek. Jelek. Pura adalah tongos sing suci. Suci. Oh, tempat yang kotor semua. Ah. Oh, ya kita masuk pati barong tuh kemudian ke semua, kemudian ke masuk pati rangda ke semua. Pekan apa? Ye, karena oh. Ini belum apa? Pantas ke semua. Apa sepi? Yang ke pekan apa sih? Cek, renyang aja ada apa dong? Wah, jasa milu nih, oh. Siapa lah menjadi di seberang ada tongos kotor? Setra adalah tongos yang paling suci. Tadi orang itu suci. Di tongos nak merelina di jo. Di jo. Bisa mau mengembalikan semua unsur yang kotor menjadi unsur yang baik, maka itulah kerekur kalau mali, maka nyidang ngaé pengabenan di semua. Wah, sebeng ki sok nawang gitu. Sok nawang agama gitu. Mun nak ngabén kan di semua, eh? Iya, ngabén belum di semua, eh? Kemudian ada ngabén di semua. Karena dari kata ngabén, ngabén menyatakan bahasa ngabuan, ngabuan artinya pembakaran mayat. Nah, kalau ngabén adalah pembakaran mayat. Wih, pembakaran mayat tuh ngundang di semua cuma jadi pohon dunia tuh. Ih, karena iya, kayaknya kalah kita terus. Kenapa? Sing cuma, cuma aja biasa masih, ah, membakar. Bakar apa? Bangké. Mayat to. Sing, bangkén siap to di pohon sana. Sing mayat adané. Ih, apa boleh lo dah? Mau pindah mayat, eh? Yén mayat itu bagian daripada manusia disebut dengan mayat. Mayat. Yén jelema ngelah adan, madan ya layon. Sing misi sari. Kecuali ngayah baru misi sari. Sing kéto, ngelah adan, layon. Yén beburon, bangké adané. Makanya apa madan bebangkan. Oh, kéto pantas ada kéto. Apa ya? Asing-asing ké, bangké-bangké ké, gitu-gitu. Lagu luar, lagu daerah tuh. Ada. Makanya kan itu orang kia tuh. Itu makanya yang apa yang di Bali itu sih hanya membakar mayat bepragat karena proses daripada ngabén adalah ritual pembakaran jenazah oleh orang Bali yang dilakukan melalui proses ritual dan melalui proses empat hal. Empat hal apa, apa? Besik upakara. Upakara. Harus ada upakara. Nomor dua. Upadésa. Nomor telu. Harus ada sikut, sétra, cén sétra, cén pempatan, cén payadnyan. Nomor telu apa? Nomor telu ada madan uparangga. Uparangga, eh? Ada sarana untuk mengantarkan proses ritual. Nomor empat. Ada madan upadana yén sing. Tolong, tolong. Apa? Nih, upadana ada. Apa? Dokter Kandawan. Dokter kadék upadana ada lén bojog sih. Makanya empat dasarnya. Empat. Oh, yén né orang ci pat, yén raga anu ngabén. Yén berarti yén kéné penjelasan sok nawang ci tentang né madan yadnya. Sajan. Sang madan ci kemudian nanti ngabén ngai madan madan damar kurung. Ini ada damar kurung. Terus misi damar kurung. Ini ada damar kurung. Ya, karena simbol pasti kepetengan nak mau ke swarga. Ada kéto nih. Coba simbol damar kurung ya. Ini gedé. Kenapa adané damar kurung? Kenapa ada damar kurung? Karena di tengah ini misi damar. Angkala adané damar kurung, tegarang siap yén siap kurung. Apa tawang ci? Oh gitu. Mirip. Kemudian nanti maning roras misi ngedon pingin. Karena pingin ané madan kayu kalpawriksa simbol ané madan ngantar pejalan atma ke swarga. Adi gitu? Ya, ketika dibakar mayat itu sehingga abu-abu pembakaran melekat pada daun bingin. Oh, iya, iya. Karena keraung aja. Jadi, sekan ci keraung. Pas ruwet. Kenapa nak nganget don bingin? Kenapa? Karena don binginné tegeh. Angkala nget. Ya tenet ngempo. Oh gitu. Mirip. Apa anggon nganget don bingin? Juang. Beli. Kenapa? Juang jarit, yén juang kan ngoték ada. Kenapa nganget don bingin itu mendatang bertikah? Nah, kenapa? Yén spring bed yang ngobas mal. Ada anak sing ngomong. Oh, piye, piye, cicang, bocah ngomong pelé, bocah ciang. Makanya gitu, yadnya kegelar. Lah. Atas raga jani ada di jauh. Ada medang, medang kemulan. Medang kemulan, yadnya beliau saja menjalan, kepala nung masih benyah. Apa, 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 kuang, apa, kuang, ini sudah kuang. Nah. Nawang ci pejalan kéngkén apa kuangné cék jani melapor lan. Baik, nah. Tanggel lan. Jani Gusti Patih Madu tanggel. Baik, jalan. Jalan sana. Hari keramat ini, oh, bengong polot buka kapal lah. Oh, iya, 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 iya. Jadi keramat ini, Mas Ida. Ada mesti ada, iya, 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 iya. Oh, ya, iya, iya, kang kecil sepolot, bos. Iya, itu macam kapal sedikit ada bocah. Iya. Wah, kenyal bocah tegil, boy. Wah. Iya, betul, betul. Waduh, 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 Pak. Iya, betul, boy, jangan diajak. Ada pasang cabut. Nah, ini deh, gelen, gelen, Bang. Dija. Dija, sekali nama kena nyonyo, nama kejar. Nginjek saput kenangnya masuk nyonyo, waduh. Siap. Tok. Aduh, Betara, toleh, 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 per, toleh. Aduh, aduh. Penyor gedé saja. Dan ini belum penyor gedé, saya cuma sih kada cibiuk ingkung, ah. Mungkin. Tangkil lah. Ah, mana gitu? Pak Seruntung, cik, Pak, cik. Oh, kenceng udah. Halo, cik. Mulai kenten ini jelas. Aku tuh kenten. Ampun lah, terus, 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 terus. Ada, ada timpal cang kéto mangku, walé dadi mangku. Bukannya sulinggih, walé kayaknya melinggih. Siapa namanya, Bang? Ya? Hah? Oh. Sandal, sandal jero mangku mana? Awak sandal jero mangku ada sih. Ya, ada semua sandal. Nah, mulus nanti sandal ini. Oh, gitu, oke, oke. Ini, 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 lepas, lepas. Iya, enggak. Saya cak foto di dia, cak ada orang dia. Tanggalnya di bus pakai. Oh, ini Ratu Palungguh Gusti Patih Medal, Palungguh Ratu niki titiang barengan mangku tika sampun nyantos mengangkat di sebuah marga Gusti Patih. Situ, sang setoreng. Oh, inggih titiang, titiang, titiang. Nggih. Maka Adipati Oyeng Kalingga. Mida Sang Maraga Adipati iriki ring jagat sekitar. Ayo. Lakonian Patih Madu ya dedanan simpang. Nénten wénten tios kriana patih. Ida parabdané. Ya, tios menjadi keramatira. Ya, tuaking sabelah. Ah, inggih, durus, durus, pedal. Ya, tios menjadi. Oh, inggih, inggih, durus, durus. Oh, Simon. Titiang, titiang. Lakon kutumpil begitu. Titiang, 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 malu aku si batai. Ya. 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 Dalang, dalang, dalang. Ah, inggih, sampun, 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 sampun. Duri sapa mijil pun sira kalian madu kayuman. Ri sampun palungguh Gusti Patih tedun niki ring patih. Ya. Nggih. Ya, kadiang punaku menawa katon ritu. Bangob, bangob titiang ngeton mungguing kawibawan palungguh Gusti Patih. Yan, tian mon begitu. Oh, titiang. Laku ya tunggu sangian mangkan. Nah, nika sampun dados kadi asapunika kawibawan palungguh Ratu. Nah. Ya. Menawa tan mawuruh begitu. Ini napi, eh? Ayo, kayen saturan sirang. Apa dah, ha? Awang, sing. Cara atur yo isengap. Bener kayaknya nih kau. Wow. Wibawa di kekanan pun sirang rasa. Sayuwakti baos para kene sengap. Iya. Kawéntenan Palungguh Gusti Patih, mawibawa, prabawa, pawinawa. Iya, apa ya tumatangian mangkan? Yan makadi kawéntenan titiang ngetuan Palungguh Gusti Patih sangkan kawibawan, prabawa, minakadi kawéntenan pausana. Iya. Ngai. Uwit nian busana. Busana yakti luwih. Rewa sang rangsuk yata gati di kana busana kepatihan. Inggih, patut, patut. Apa yata luwih kang busanan iya? Napi manten nika wénten busanan Palungguh? Ya. Nggih. Oh. Ya. Ya. Iya, gegelung pun sira kekelopingan. Magelung kekelopingan. Bilih, bilih, keri keramane laut. Iya, pokoknya dia tekang pujang ngejan. Masabuk kulit lelipi. Iya, boya tumatangian sira rakalian pati. Luang awe ya tu gati di kanang pepetet pujang ngejan. Napi mawinan Ratu nganggén busana kadi asapunika pamekas sabuk kulit lelipi? Iya, naku ya tu gati di kanang penegas gati di kanang dasa indria. Pinaka penegas dasa indria kasapunika. Mangkana lamakane tan obah ya tu gati di kanang istri. Pang sing iraga obah tekenane madan sesuduk saja ne anggon ngiket. Ayo kayang lilampah sirang pedawang nala. Punapi nika mamargi ya bang demen bawang nala, eh? Uli kalanian kata kesiatu dene Ananta Boga buang naga. Kile tu banane madan naga, eh. Naga Basuki Ananta Boga, eh. Ananta Boga kelawan Basuki banyak enteg jagate. Lamakane tan obah ya tu gati di kanang pedawangan. Inggih. Oh, pang sing genjong ya i penyu cara pamargin kurma awatara. Saja. Ya, ya, obah ya tu gati di kanang pedawangan. Motangian rupiah tu gati di kanang. Yan tu ye ganti begenjong benyah. Umi riki. Iya, tu matur diri tadi. Hidup dadi manusia. Ngelah ane madan dasa indria lah. Oh, nika mawi manusia unang patut menuwi madan dasa indria. Uwit ning dasa indria lamakane sida keteges. Matemakan dasa guna ya tu tanah. Ulih dasa indria, manados dasa guna. Iya. Ingat. Mangke yata matemakan Sang Hyang Bawaku, iya ngeseng sakuening satru yata mara wonten ing kuwan. Ya. Loh, sigala, sigala, sigala. Iya, tangian, tangian, tangian. Giring, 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 giring. Ya. Ih. Hei! Hidiah, hidiah. Ayo. Ya. Hei. Ya. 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 Hei. Oh, titiang sampun sayan ulining minangkadi wonten. Ayo, sing, sing. Iya. Ya. Alias. Oh, wedok sing. Ya. Woi. Titiang Gusti Patih. Ya, parekan sareng tiga sampun sayaga tangkil. Yan tiang liu tuas ngalan gati. Nane mawinang kadi asapunika. Mapan riwus hana. Pinaka Adipati Oying Kalingga. Dados ya, Adipati mriki ring jagat Kalingga. Nggih. Bilih, bilih. Sida anamtam para watek Bharatiya yatu makabeh. Pamungkas ane paling penting sing nyidang ngenterang para panjak. Di Kalingga. Apa yatu matangiang? Tapi bawe sekali menika, Bang, ya, titiang, ya. Jeg munjuk. Nggih, niki mula ngelir-ngelir, dulu ada to. Kita suba. Nah, kadi pemangkin ane. Yo. Kita ane madan ane ngetangan para jano dini. Banyak yang makecah. Apa nih, apa nih, apa nih? Ini suba tanah. Aduh, biar, biar, punapi, punapi, punapi. Sakuwenging Bharatiya. Aling te para watek Bharatiya, te nyatuang panjak di jagat Kalingga. Do nyatuang panjak jagat Kalingga, basa Bali, tiang bagian. Kadi rasa padang keteki. Layu dustus ngetun prabawan pun. Ariana pedikati. Do aja kadi rasa panjak ane kal bani. Kadi rasa ada padang keteki. Do di ujung kene, yen ora rauh dadi Gusti Patih, cek layu langsung. Jelas layu nak karpet ini aja ada padang teki. Ada. Nah, kéto umpamanya. Nah, umpama masih karpet. Gelem cine. Sing sungkan. Ngap. Ya. Do beno ngeranyik. Do sing ngeranyik, omah nak bab ini, ajar gambar. Ben. Ya, Bu, berarti. Ayo kita pepacukan lawan sira Kriana Patih. Nanging Ladya Sungkawa, rituas nalan gati. Mangkin, mangkin, mangkin dumun dados suksekel Palungguh Ratu, napi makawinan? Wau nikang lila mangkin pasuksekel punapi nikai? Kaya, kaya ngweletik nikang werda. Kadi orti ane ampun kapidangan. Yata maka nimitanyang sira Naranata. Lamakane sida angutus yaya niki sirang Rakriyana Mas. Nggih, meningah ki orta. Kejaba. Dane ane pada Ida Sang Prabu ngutus minakadi kawentenan dane Palungguh Gusti Patih. Kejaba. Wah, ngulati yata gati nikanang piranti ning yadnya. Napi malih ane madan piranti yadnya? Mapan yun sira Naranata yata marawa ring Kalingapura. Ayo Ida Sang Prabu ring Kalingapura. Para yadira angalaraken yata gati nikanang yadnya. Oh, kanangun yadnya pamekkas iki. Oh, nyasap buana yata danan lir. Yadnya madan penyasap buana. Mapan riwus katibakaken gering agung yata gati nikanang. Suba suud kena kegeringan. Dini di jagat jani perlu iraga nyapuh ane madan merana ring sejak. Nanging. Wénten sapunapi? Hana yata piranti ning gati nikanang yadnya. Wénten piranti ane anget yadnya, eh? Mangaran yata Kumala Sada. Punika mawasta Kumala Sada. Nggih. Inggih. Weruh ring aran, nanging nadan maweruh kane ngrupan. Duh, wénten titah ngorah sane mawasta. Nawang. Kumala Sada. Nawang ajane, kula sing nawang obat. Inggih, kane obat. Ya. Yo maka nimitanian angawe sungsut yata kane ajanan pun sira rapalihan. Nah, sapuniki yen dados tunas. Yen ngrereh-ngrereh upacara upakara sane pingit, yen ten ring irsania, ring nriki genahipun, yen sing kaja kangin, kelor kangin, kelor taun. bener-bener kaya-kaya kang satuan. Kaya-kaya. Sanyan pun sila Hyang Muniwara pinaka Bhagawanta Perwadaning Kalingga. Pangandikan Ida Sang Mahayati kadi asapunapi? Kanda yata gati di kanang wan kumala saja. Kalungguh yata marwadaning telenging pangaskara. Ida was pangaskara ada, ada. Di bangun, tengah sétra udah kan. Iya, iya. Yén ada sétra namping ané madan telaga, yén ada mentik sarwa entik-entikan ditu, menawa yata mangaran kumala saja. Yén ada sétra misi telaga, nyén nawang ada déndé ditu, minab to né madan kumala saja. Cara munyi nak tua pidan. Yén ngalih isin nengane madan sema, pangidang padang tekin sema, oh, gitu. Damuh sema, lawan luwung sema. Oh, gitu. Oh, yén ngidang apa cakep. Bener. Manut ring kaya, sanyan pun sira daranaka. Lama kanil tanpa panjang yata gati di kanang bakti. Tenakeh bicara. Wah. Ya, tangian, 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 tangian. Dia berangkat. Jaga. Ya. Lah pada yatna-yatna begitu. Inggih, titiang sampun sayaga. Lan pada matletek jani. Inggih. Mapan ngalih ané madan ané sing tepuk nak mula kéweh. Ngereh ané. Mara batos nawang adan. Adan. Wah, sing ngelawaki. Mangkin selohang. Sané digelis dina. Inggih, inggih, inggih. Ketemu yata gati di kanang piranti di kang yan. Inggih, yén sampun kénten durus mangarga titiang ngiring panggung. Gelis juga yata mamargi yata gati di kanang yan. Inggih. Jadi, oh, sigera, sigera, sigera. Inggih. Gancangan berjalan di sana lerenan. Yandor lilampah pun sirang rakalian tepat ini. Inggih punapa? Yan tiang wus parab tukaning ancak-ancaking sétra ganda. Neked dini di wates. Oh, neked dini ancak-ancak sétra ganda mayu. Bina yayan rinasa-nasa. Melé nang asane to. Nuwun tiang kanda kapun aning. Nyak cara wadane to. Inggih. Sétra ganda mayu. Menengken. Lén adu boneng jani lén adu. Iya, sawang, sawang. Dadia kanda katun wang pawesti roro. Awijak, wijak. Lalo, lalo nak lo asal. Kemudian nak lo di semua weh. Wah, ini satuan yang soleh, semua tepuk. Soleha ini. Ya. Telah kena pada tampang. Niki nah istri kekalih. Iya dong, Déwa Ratu. Siapa menawa wijak-wijak ya tebar wonten ing dalam pengasaran. Sira, ya, istri lapat-lapat tengah sétra. Amin, ya, sayang lo. Ya. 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 Nah. Ya. Né manusa apa togog né? Iya. Iya. Eh, Pak Saka. Kegiatan. Ci sing bisa, Cang. Kegiatan. Oh. Oh, ada kempes nyonyok begitu bisa. Ya, bener, Cang, sing nyak angsel. Inggih. Ih, ngelah adi nih. Nato. Nato, nato apa? Kegiatan. Sapunapa sira hana ring tengahing gili? Dong Déwa Ratu Sengap. Kadiang punapa, Kaka? Tumbén yang makesiab ada nak luh macemplung ka bambang. Adi kéto. Né adi, moné ké batis ngenah. Sing macemplung to. Inggih. Nah, mula kejokan batisné. Kesana wani brengsek katanya dia. Ya. Pak jereng jeng. Cek, Pak, tuh, cek. Ya. Cang ngudang, yo, yo, cang ngudang. Wah, gitu sih, ngelah bagian. Enggak. Ini malu ngapel gitu. Nggih, ngerah gitu maksudnya ada apa? Anjir, ini kecampak itu aja. Punapi Gusti Patih Ngurah Janur gitu. Iya, Gusti Patih. Oh. Waduh. Iya. Adik. Ngene. Niki nénten wénten sios. Tawang tiang niki, tawang. Ngene. Nengah Swati. Oh. Ini ada gitu. Saya timpal di Karangasem di Platung. Tuning niki. Tawang aja mamunyi. Metakon nak malu. Metakon nak malu. Nih, eh, malu. Cewek. Jira bara bragane. Lu. Bisa cang ini apa sih tawang sih? Nah, jangan jadi. Mbak. Hai, Celeng. Apa, Celeng? Jadi marah aja, dia marah aja. Hai, Celeng. Sira para tiange. Ye, sira para praganai. Sira para praganai. Eh, tuh, tuh, munyin jai. Eh, tuh, tuh, munyin jai. Ah. Kéngkén né, né. Yén matakon, sekarang matakon. Hai, cewek. Sira maka tirta niki. Yan dados titiang apang nawang. Ah, bapak ya. Yan sing nawang, tiang matakon. Tiang matakon karena tiang sing nawang. Oke, dan ragat matakon. Dia mau ingat, apa dia mau bodoh? Apa aja kena nih orang nih? Orang nih jero. Ya, aduh. Banten yén jero tersinggung, titiang nénten uning gerakan jero, kémaon ling tuni titiang mula berpikir, mriki jebos jero. Apa aja sangat pikir. Apa yang ngawé nang idup jero sakadi puniki? Dados mondok kéné jero. Kéngkén lah pidan kan lekang. Eh, adi. Nguda tumbén tepuk beli adi ngemawak-mawak. Eh, apa pikirin? Sing nawang sih. Nggih. Jauh ini berpikir cang nak kenal, apa kepikir? Apa kepikir? Tuh, yan niki nak aluh nginget tuh, yan mbok kéné pakaian niki pakaian Arjo niki tuh. Berarti Pragina Arjo uling tampang makena, Bang. Pragina Arjo. Niki Pragina Arjo. Oh, iya, Pragina Arjo. Ya niki Desa Rai, niki adané Liku. Yén malih uling runtutené niki Gelungan dah. Oh, iya, adané Liku, Pak. Nggih, niki Gelungan, niki Kuningan. Niki Kuningan apa? Galungan, ada Kuningan. Niki Gelungan, niki Kuningan, niki Langkit, niki Bedang Sia, niki Pujut, gitu bungut ci. Niki Gelungan, niki Badong, niki Baju, niki adané Angkin. Niki adané ampok-ampok, oncer. Niki adané lamak. Ya niki jemak, apa mai mara lakmak. Apa adané to? Lamak. Rumah samé mencang anggo niki biasané. Hah? Arjo. Tapi sing lantang kéné Arjo pidan, jani bo tua ya sing lantang kéné agak makeketan dini. Sing apa adané? Lepek. Dija tongosné? Apa? Lepek, eh. Aduh. Dapat maan, ya. Eh, seken, adi bisa kelem, ya, terus seken-seken kéngkén maksudné. Cang nak mula amoné normal, cang nawang. Sabar dumun ke si Patih cek dumun niki. Niki jelema apa? Apa sebenarnya? Orang manusia batis sih sing ngenah, niki tongos batis. Niki yang makanya tiang ikut. Niki, niki pau. Adi pau. Aduh, kedateng matone yén kalau ngurusang timpal. Nah. Né madan lengan. Né lengan. Né lima. Né onyo. Apa? Onyo. Onyo asang, eh. Eh, apa? Wah, ngomong. Eh, halus di pura. Apa? Niki sami. Sami itu apa? Onyo. Onyo. Yang ngenyakan di pon. Apa? Sang. Oh, sang. Mené? Munyin kambing berak. Apa? Niki onyo, iki asang, iki ambing ngerak. Apa? Iki né anggiang né jit. Jit né paho. Benar. Ayo coba sikutnya satu, dua, kentut. Eh? Bagus, eh? Si, dua, kentut. Jadi? Ada dini batis. Ini coba ukur. Coba, coba, ibu ini, coba ibu ini ukur. Eh, letak. Patuh kan ya, Mas? Nih, letak itu dari sami cingangi. Onyo. Terus? Asan. Ben? A. A, E. Jajo Bali Mundi. Apa? Laklak. Sik, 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 sik. Apa? Sing bisa memunyi. Apa? Halo, halo. Onyo asang sing iso unyi. Apa? Olo. Ini ngejit. Terus? Ini jit. Coba sikut. Ini batis, pau. Si dua, oh, entut. Si dua, batis. Coba cang melang. Melang lah nyikut, nah. Nah, nih si dua, entut. Eh? Batis nih. Dijemur nih. Amat pusing ini berpikir tuh, dong. Iya. Cang, cek. Ini kalau gak enggak ini. Cang, cang, sih, udah jadi ini. Ih, santai lah, kan rumah apa, Mas? Cang lujo kan nyak cang oyong kabeh ketemu. Sakit sih. Kan patut sapa sih? Ini sih paling kali paus jatine nih. Kan coba rah mun gitu dong. Tadi rah. Gusti Ngurah maksudnya. Oh, Gusti Ngurah Madu. Dak Gusti Ngurah Madu nak patut tuh. Anu Gusti Ngurah Madu. Sukedut. Madu di tangan kananmu, janur di tangan kirimu. Madu dan janur. Nah, berangkat. Ini kan ngecek, tuh kan ngecek. Ini kan ngecek jadi ini. Banding tuh ngecek. Kurang tuh di tengah. Banding tuh ngecek. Mbok ngah. Tapi mbok ngah. Ngah dan. Oh, katanya di tengah dan mbok ngah katanya. Celana istri di jero. Ning Munyin jidul sumang. Nah, nah, nah. Takon, Bel. Jero istri sira. Iya kan? Jero istri titiang nawak aja. Jero istri titiang panak Pak Daweg. Titiang nawak kan? Artinya? Sapa sira jero teh yukti. Mangda nénten pedastan tumon sapa sira kesujatian jeroné puniki. Dang jero menika sang sapa sira pangda nénten titiang cauh-cauh niki matur wénten ring tengahing sétra sing nglagain. Iya, Adi, jangan. Jani melang. Awang. Melang dateng jani di tengahing sétra sing nglagain, jaten mula sing kena, Bang. Ngene. Tiang né nak wantah widyadari. Iya, Tuhan, tidak mungkin ya Tuhan. Adakah widyadari membangsakan ya Tuhan? Tidak. Mirip né mau gumi Kali Yuga. Itu. Tiang ada pabrik dedari kéné. Tiang niki dedari tiang buung dadi rejuna. Ini buung? Kéné jenengan. Yén kéné modél dedariné bener kal kesuargan. Kal protés kén Betara. Wéh, kadang makejang lo dedariné takon malu riwayat tiangé, takon malu riwayat tiangé. Wirayaté. Wirayat, riwayat. Orang, orang apa tawang? Aja, kadang ada jelek, sing kadang dedari. Yén né dedari ke salon, salon mobil jelepin. Iya. Ah, jangan macam-macam. Jadi bisa asapuniki kawéntenan dedari jero. Né dedari tumurun uling swargan, man kampin sibak. Sing nyidang berang kampin, mapelpelan kampin, blok, blok, mapelpelan ke di pertiwi, nyak cocok. Berarti ada tawang jani. Nyén. Dedari mapelpelan. Sing. Néné tawang né, ané mélem né, nyén. Mélem. Sini mau campah telur, mau gelungan, mau bawa. Ané Gusti. Ini Gusti Patih né. Ora. Nggih. Jero nak lanang kénten. Jadi ya, mapan tiang tumbén nepukin raga. Itu apa satuan, itu apa petakon, itu. Tuh, takonan dong, metakon coba. Cai metakon. Cai, cai mangku, cang. Ku maksud, ku metakon kamu. Ngarah santai nah. Kenapa campak kéné dia? Bin jelema-jelema borang mangku. Ampura. Titiang wantah. Cang ngomong, adi kemo. Dot ini nanyang dedarin ya. Nah, puniki nyén jero. Nah, tiang percaya kan berusaha untuk percaya, menerima apa adanya. Harus percaya. Nah, yang men jero. Sing dedari sing mungkin ada dini ro. Nah. Oh. Konden, konden. Hah? Konden ujang. Oh, betul. Kono apa? Apa? Nang jerone nak ngudiang di tengah. Nah, kan pentingan. Dados dedari yan pantun dedari meneng di kayang di hari ringgi meneng di yang madan sétra. Dedari apa yang di sétra? Hah? Ada ada jadi kuda. Adi ada jelema ratu. Dedari kasasar. Yén dedari nika ring kayangan malinggih tu ngudiang di sétra ni minab yén ring kayangan dalem wénten indik. Né bocirin gumi Kali Segara. Betul apa itu? Bedik-bedik ngaku dadi réncan déwa. Réncan déwa. Mara batas nyampat di sétra ngaku dadi betari. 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 Nah. Niki, dan niki betari niki. Niki Batara niki. Itu brengsek-brengsek ini. Eh, tasik tiang bedaké ring jero, mangké titiang bedaké ring jero, men jero sira niki. Dados titiang saking jagat Jongkrak Dobel. Oh. Wastan titiangé Gusti Ngurah knalpot bocor. Men ya niki? Titiang dan wénten tios Rakriana Patih Sadeluwek. Men ya nika? Rakryan Senopati motor nuncep. Adi cek soleh-soleh gitu adané adi ya. Wiratun ini anak lemah. Mana niki malih siki sapa sira? Ya, oh, saiki Kang Mas Janarana. Ing panegara Pegambongan. Kowe iki sing ngono sing men rauh jerone mriki ka Setra Gandamayu. Yo ragane ngadep permata. Lo mirah siyem iku piro mangke, Mas? Sampeyan nang buka toko nang Pasar Burung ya? Apa duduk dalam dalangan? Yo motor nuncap. Sira niki lho. Gedé banget. Terus ijo ijo, ampunang ijo. Patih gedé mangku iki. Sing kalah dong luwih tuni ngontang-ngontang nuncap. Menak. Jero sira sejatine. Sira jero. Nah, niki, kadi. Kadi aja nak polos delik aja. Niki dedari kocap mangkin aduh nak ini mangkin. Kocap dedari tapi jangan percaya tuh. Dedari apa kene? Sing percaya, Pak. Dedari apa kene pecok bibine? Sombong. Sing ada dagang panggal penghijang di suargan. Udah. Lah panggal penghijang ini. Koyo apa pokoknya? Gigi nih. Iya, jak nyimu ya kan dicak kuping ini yo. Ya kau cak bungut itu ya. Dedari nih kau. Kinten kocap. Nah, dedari. Percaya tuh. Tuh jangan nyenye gitu. Iya orang dedari, dedari. Dedari apa sih? Sama nak liu nak. Dedari. Sekan. Coba cek, coba cek. Apa ke cek ben apa? Dodar apa sih? Hah? Yang dedari dodar apa sih? Maksudnya dodar maksudnya nih. Kami. Lima sih kemudian. Dedari. Dedari uling ijo. Iya, Ratu. Adi iya. Sana kona dedari montore merulung kena iya. Ini sama apa iya banyak banyak penganyahan ada. Eh, dedari. A E A E betul tawang. E A E O. Bagus Wiratu tuh. Adi misi medakon dedari uli dijo. Dae ningehang ada dedari uli Mungu. Jelas dedari uli swarga. Wih, bengor tapi di bebas. Aduh, kan ini dedari uli Munggu karena pas hari Munggu kan libur. Ada hari Minggu. Oh, Minggu. Oh, ada jam Minggu. Eh, titiang yang minik dedari nak bo baca kuning nak bo tawang dia dedari tekane uli swarga. Mana yang suba tawang? Ada benar kan sebenarnya. Nah, jadi ragat itu. Nah, lah gumi ragat mo. Cara main cara tamu, cang. Nah, mesti ida meragatang, ya mundur ke celana, main mulai nih. Nah, mundur ke meragatang, bisa ngangguang, cang. Mulihang ibu, nah. Mulihang ibu, Sari, mulihang ibu, nah. Wah, begitu tuh, kayak konen. Begitu, woyo, woyo. Bel, cara satu anti tuni, yang dedari pasti bekelok. Pasti. Pasti jegég. Nggih. Putih. Putih. Langsing. Langsing. Nganggo kampit. Au. Ini kampit. Tuh kampit teman takelan ini dong. Eh, Gusti Aeng, Prawata. Si Gusti Aeng, Gusti Patih. Si Gusti Aeng. Eh, Rangda mara Aeng. Gusti Aeng. Prawatane kengken yen dedari jegég. Teh langsing. Eh, koreksi diri malu, men yen kurenan Gustine kengken potongane. Iya. Ternyata uling duur Tirta Gangga, man. Sing ada ane bekasan Tirta Gangga, bekas kalian C, bakat tuh. Weh. Weh. Pidana jegég. Malu, malu. Adi tawang ri. Ini. Adi tawang ri. Adi tawang ri. Ri, ri, kada ni sari. Adi tawang. Adi ketawang. Yen orang sebenarnya deh. Adi tawang, Bung. Bung. Halo. Ngapain kuli, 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 kuli keteh, eh? Apa? Ada apa? Apa kan orang? Adi tawang dari Raden Gusti Patih, eh? Nek, enggak udah, eh? Iki masa cuma takon. Saya nanti ninggal ke sakit. Sedih, Ji. Inggih. Sedih. Sing. Ini boyo kan warna. Ngerti apa sih? Sing. Nah, buang jangan tekan. Adine konyang nih sang saya ke jero ni dadi dedari. Nah. Yang dedari sebetulnya baos Gusti Patih nah harusnya jegég langsing. Caro paling tidak caro sapiala coba. Apa sapiala coba? Supiala coba. Sophia. Sophia lah. Sophia lah coba. Ini ngudiang jero dadi kene. Hah? Piala lubak. Lo, le, lo, lo, le, lo. Ya, yang ini lurus. Aduh, mangga. Waduh, pokoknya iya, enggak dari ini lo tamu, Ken Sulasih, gitu. Ini dari yang sebab Ken Sulasih. Coba gang, main coba gang. Mekebar tadi megang. Dari apa megang? Mekebar gini deh. Ada dari mongkot gitu. Wah, hei, nanyung masih. Wah, coba nanyung. Eh, nanyung tuh lah. Gitu. Hah? Dah. Dua batis. Itu ndak nanyung itu. Kamu tuh jalannya jangan gini. Wah, bener. Ada yang Tuh. Aduh. Niki sampun jam 1.25. Eh, ya. Yen sing ragane percaya dedari. Nggih. Mangke takenang. Mangke kenang Yani. Yen sing percaya ken tiang dedari. Cutet ne ra Kriana Patih sing percaya ijo anu unduk. Jaman Kali Sengaro ada dedari tuun mai ke jagat. Saja. Oke. Ada dedari tuun. Ya, ini jaran. Kan suba orang ada sing percaya lah tangkilan dia yang betari nih. Oh, ya. Ini orang betari. Mara dedari, jadi ngalih betari je sombong. Saya emang ragane percaya tiang dedari. Bapak nado ngiring tiang ini kok ragane nawang. Oh, dewan-dewan. Wantian mari kanang Dija dong idang nekang betari. Ya, Ratu, sangkana jadi asin. Bobok. Kene benaliu zaman jadi ke dewan-dewan. Saja. Ngaku. Ilmu ngaku betara. Terus, terus, betara. Oh, pedas sang yang ini ngalih, pedas sang yang ini ngalih. Ngene rauh. Pedas. Hei, ini ilmu buduh. Kengken. Ini orang ini betari. Mas. Hei, tukang laundry, namanya cocok. Tukang laundry maksudnya kengken. Kemudian dini nyemuh baju liu saja. Eh, Bel. Betari. Iya. Betari. Eh, kakak beta ni dari mana, toh? Beta tanya, beta ni dari mana? Itu rambut keriting-keriting semua. Sama kayak rambut beta. Hah? Mungkin dia sakit gigi. Katanya Betari ternyata sakit gigi. Ah, mana ada Betari sakit gigi? Ini Bu Yuli yang Tak percaya. Semakin gila itu bumi. Eh, ngurah, ngurah, kau tanya saja.